Abu. Nyoe. Nyoe. Kiban? Nyoe 4 Desember ka dilikeue mata lom, Abu. Kiban tanggapan Abu selaku eks kombatan dan Panglima Muda GAM? Hai, meunyoe neutanyong 4 Desember, meunyoe neutanyong bak lôn, nyan barang ka beurlalu nyang ka u likot. 4 Desember nyan dikenangkan oleh ureuëng peugah peujuangan. Na keuh 4 Desember nyan na keuh uroe ulang thon bagi ureuëng peugah peujuangan seumasa peujuangan. Cuman uroe nyoe ka damé. Cuman peue nyang taperingati lom? Karena ka damé. Kecuali hana damé mantong ureuëng nyang teungoh gejolak-gejolak peujuangan. Nyoe peujuangan ka abéh, ka tutôp, ka damé. Jadi, inoe pike saboh jalan uroe nyoe. Untuk damé nyoe kiban cara beugét, beujroh. Bék tapeubuet lé nyang meulanggar deungon aturan dalam peujuangan. Bék meulanggar deungon aturan-aturan perdamaian. Karena pakon ka geucok perdamaian oleh ureuëng-ureuëng di ateueh tanyoe. Jadi, lagée nyan, nyang neutanyong bak lôn masalah peukara 4 Desember nyan. Terkait pergerakan nyang keuneuk dipeugét nyoe kiban, Abu? Meunyoe nyang ka tadeungoe isu nyan, meunyoe neutanyong bak lôn, nyan seubeutôi jih han jeuet tajaweueb. Meunyoe lôn han jeuet lôn jaweueb. Karena nyang hak jaweueb nyan na keuh Panglima. Panglima, Abu. Na Mualem. Ci tanyong bak Panglima, kiban peurintah. Na Wali. Dan na DPR nyoe. Peue tugaih Wali nyan? Pihak peujuangan. Tanyong bak ureuëng nyan kiban ka geujok peunutôp. Meunyoe bak lôn ka lôn jaweueb, bagaimana lôn jaweueb? Karena nyoe masa peujuangan uroe nyoe ka lheueh damé. Ma uroe nyoe peue akan geupeugét lom nyan peunutôp bak ureuëng nyan. Tanyoe hana tabi peunutôp sapeue. Jadi meunan meunyoe neutanyong keusimpulan bak geutanyoe nyoe. Jadi Abu kan? Nyoe. Na lôn eu cit bak Facebook kan. Nyoe. Jadi Mualem geupeugét pernyataan bahwa geuhnyoe geuseurahkan bak tanyoe masyarakat Aceh, peue tameuneuk peuék bendera, peue hana tameuneuk peuék bendera, teuseurah tanyoe. Nyan keuh nyoe su sidroe peumimpin panglima lagée nyan. Nyan meunyoe neutanyong bak lôn, nyan ka hana nyambung sagai meunyoe bak lôn. Sabab nyan sidroe pimpinan. Uroe nyoe pimpinan masa talibatkan ureuëng laén, uroe nyoe meunyoe geutanyoe hana peue keu uroe nyoe, peue geutam, peue geuyue, nyan wajéb man. Jadi ka wajéb peue nyan geujok saboh peurintah, peue peurintah bék, peue peurintah jeuet. Nyan inoe bék galibatkan masyarakat, masyarakat nyang hana jiteupeue-teupeue uroe nyoe. Bék uroe nyoe watée jipeubuet di gob watée ka maté teungoh geupeugah buet nyan. Nyang ka maté buet kamoe. Watée jitrom gob teungoh kadang beureumasalah gob nyan, si hana kuyue. Nyan hai jak buet lagée nyan. Nyan keuh hana tanggong jaweueb. Yak nyan sidroe pimpinan harôh beutanggong jaweueb uroe nyoe. Peue akan geusarankan keupada masyarakat? Peue akan geusarankan keupada jajaran nyan? Peue keu bék-bék? Nyan sidroe pimpinan. Hai meunyoe lôn ka lôn peugah agoe. Peukara uroe nyoe, 4 Desember uroe nyoe, nyang sudah lalu, biarlah berlalu. Uroe nyoe hana peureulée tapike lé, karena ka damé. Han bék geucok damé uroe nyan. Hai lôn sibagai rakyat bingong cit lôn deungoe lagée nyan, Abu. Karena geupeugah hai droen ureuëng nyang teulibat dalam peujuangan. Keunan kiban nyoe su panglima, sidroe panglima Gerakan Aceh Merdeka geupeuteubiet pernyataan meunan na pantai, peue keuh na layak lagée nyan. Iji meunyoe pernyataan, meunyoe sidroe-droe peumimpin, masalah pernyataan uroe nyoe, peue mantong nyang geupeuteubiet nyan memang layak jika sesuai, arti kata meunoe, nyoe han jeuet peubuet sapeue bak keuneuk nyan. Nyan su peumimpin. Nyan su peumimpin, ataupun nyoe peubuet. Nyan su peumimpin. Nyoe tapulang, nyoe masalah peukara uroe nyoe, ukeue nyoe pun, nyan seurah bak ureuëng rakyat, kiban ikheun di rakyat. Pane nyoe keu nyan? Meunyoe musibah gob mandum. Tapi kan, Mualem hana rôh lé lam peukara peujuangan bendera. Karena bendera nyan ka geupeugöt keu kanun. Jadi, soe tugaih inoe? Nyan neuk tanyong bak Abu bacut. Kan nyang keu meunyoe neutanyong bak lôn, inoe DPR na, wali na, Mualem na. Kiban uroe nyoe Tadeh beudôh tanyong dak ureuëng-ureuëng laén dak bansa kombatan-kombatan ureuëng nyoe gak tanyong bak ureuëng nyan. Dai tanyong pih bék tapeubuet keu gura-gura ureuëng nyoe hai tanggong jaweueb teuh. Lé peubuet soe tanggong jaweueb teuh. Lam hase lé tapeubuet jeuet kheun. Meunyoe meusalah, meusalah deungon aturan. Hai tanggong jaweueb tanyoe. Maka ilôn uroe nyoe, ilôn masalah peukara nyan ilôn no comment. Meunyoe masalah 4 Desember nyan. Cuma tanyoe weueh até weueh. Karena pakon peumimpin geutanyoe uroe nyoe hana meubacut tanggapan dalam peukara nyoe. Hana meugeubi pih masalah instruksi peue keu iem droe, peue keu geuyue nyoe, geuyue jih, ataupun peue geuyue meudoa mantong, teuseurah. Ataupun uroe nyoe sampoh tanyoe bék na lé ingat masalah nyan pih jeuet cit. Geutanyoe masyarakat uroe nyoe kon ka. Bék wéh weueh masyarakat. Bék wéh weueh. Yatim tu saya. Cuma geutanyoe uroe nyoe, hai meunyoe bak lôn, lôn hana wéh weueh, hana peureulée lé laju meunyoe takira nyan. Karena ka geucok damé pun lôn mah. Nyoe tadong keu untuk kepentingan rakyat. Kepentingan rakyat. Ha, meunyoe nyan ka sabab geutanyoe, hai nyoe pura haba king, haba, ya, haba bak panteue, haba ka neuteumanyong. Ha, maka jih dak neutanyong lôn uroe nyoe ureuëng ka teulibat dalam peukara nyan, tapi lôn dalam hai nyan no comment. Jadi nyan mantong, nyan mantong ilée jawaban lôn. Gét, teurimong geunaséh, Abu. Ya, terima kasih.